Pusaka ageran luhur jaya sakti. Merah putih kabelaning rakyat. Si, si, si. Tak, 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 tak. Oh, nak ilah panak, eh. Ya kanti makutang seken kong ngejak sing magamal. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu. Ayo, betul. Ya ngedel, Bas. Walau kini dapat ganti seorang ibu, ibu tiri. Dah. Ya. Yan mapamit, yan kéngkén, kén yang guru kal mitis main sanget sa sakit kéné, Sem. Patut dikala tu. Oh, kéto yo, temitis tidak. Jagi mani temitis cang ben cepuk. Icang sing nyak nyén cena. Ané aja aja nyadun nyén. Nyén jado di malun nirané. Nah, belum cerita nih. Kéngkén cik raon dah tonang. Gigis. Pun dengan pun bung. Anak gila. Ah, Jil. Ya, ya. Ajak hambang ja mundur ya. Iya, mantap, mantap. Yén kayun cai ajak dadua ngiring geladong suba meled. Aduh. Ngenaké mulai dangin kayun Ratu Ida Nanda pamekasné dini di désa dini. Iya. Sakéwala ka banda ban galah, yu ajak ngaturang ayah, kangguang malu mundur. Aksamayang ping kalih ampurayang kawéntenan titiang. Pamekasné gelah medal semeng. Jani melahang kuping ciné madingehang. Nggih. Dong masih bijil. Dadi keratak diri dong aja. Nggih. Wénten angkat Palungguh Ratu medal sakadi mangkin menawi wénten tel baos baosan. Ngiring durus baos. Baos Palungguh Ratu. Jerakan ingsun makaruang. Jegég mangayang. Kéné-kéné sira wani nyamit pada ring kalistuan ayu aring Palungguh Ratu. Aji. Iya. Nah, ja melahang letekang rabin gelah. Kadi rasa sing goréng jadi di Jakarta sing ada, Bin. Kan wénten di jalan. Iya, Bin, gelah ada. Jumbuhné mancung. Awakné berat. Panyeroan déwa nak dija? Ya. Ah. Ya, sing temu boleh kejang panyeroan désa rai ya. Ah, batuku. Nak ngerapin apa sing cingak nih pas muni cara ogoh-ogoh tuh. Oh. Sang Hyang Sri Midung, nih. Oh, Sang Hyang. Nih, buat cirin nih, tuh, taksu, besu. Undang nak orang ya, mriki, Déwa. Nggih, nggih, nggih. Pirang, pirang, rekam. Kija Déwa Lindungi. Ikan, nak kija Déwa Lindungi. Oh, nak panas. Jak bangorok buku. Tangkil kulem-kulem, cenyak, cenyak ujan tuh, ada panas kénten. Menapi keratu niki? Bi, ya. Nah, ada aja syarat yang raosan tadi. Artinya seken nih. Oh, seken-seken. Iraga suba marabi. Tidak nih, iraga artinya pacaran, metunangan, suba kemo mai melali. Oh, bener, jana bajang, jana truna. Nah, yang jani, sewiréh ke mana ben ngalah. Ah, bener. Seken gini ada yang matur kapining Déwa. Oh, jadi seken-seken. Déwa, iwang penampilan yang gitu masih. Oh, main, main, main. Serius, serius. Serius, jadi serius. Éling, éling, Raka Palungguh. Ah, ibi saja. Beli jeg sing ngidang makolem. Bang buka borbor kadi rasa ragan malini. Tadi mapikayun saja beli yang kasar, beli mapindah saja. Hah? Nah, yén pireng belité. Oh, yén dingeh-dingeh beli, éngkén? Ipun I Déwané kalintang mawisésa. Irik té nyén ada barang pingit tur duénang ibun I Déwa. Pang sing nyén bakat lantasan celak-celek beli ané sing dadi jemak, sing dadi cokot beli. Dadi beli nawang, ada mirip kéto, kéné beli matakon. Punapi kayun-kayun nak indik pelikangan Palungguh Ratu. Sing ada kéto. Nak mula gumi panas jadi. Beli. Nak sing ada apa, beli sing ada barang pingit nak ulian jadi mula gumi panas. Iya. I Déwa Satmaka penyentungan jiwa pramanan beliné. Kadi rasa urip beliné selahang di Déwa. Sing dadi Déwa makebang. Sing dadi marabi. Bekas nawang, kéné ni Déwa marabi ngudiang. Tresna nika. Ragané Déwa nika beli dadi nawang buka makejang-kejang. Aduh, nak suba orahang beli nak gumi panas, jani ada sing barang pingit-pingit kéto. Sayuwakti nak niki punika makan Palungguh. Pametas beli nawang. Beli kan sing kéngkén-kéngkén sing. Kote mawe nang rakan. Melahan sing kayu. Nak suba sing ada nika beli. Nak sing ada beli sing ada. Nak sing ada beli sing nawang. Ini nak demit nih, pasti nak demit nih. Apa demit nak sing ada beli nak bes beku. Nak boy ya sing ada apa orangnya sing ada demit sing gini gini. Yén pedas nawang, patut. Tegar aja jiji melahangan. Ah, inggih, patut. Jani barang pingit pang sing awak bakat jemak nyenan. Ulian tu nyenan rerat dan rasa cara jani mertuan gelah kawisésan sing itu. Nggih, sing ada. Yén kita artinya sing saja nengok-nengok tresnan. Mulai ya. Nggih, pamit, pamit. Ih, ampun, ya. Yén kadi asapunika bawas I Déwa. Beli kal mapamit. Suud gelah. Suud, suud, éngkén, Rai. Suud, éngkén, Eh, beli, beli, hoyong, beli, hoyong, beli, hoyong, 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 aduh, ini. Beli, Rai. Ya. Mama tuh goyang tuh, tuh, dah. Nah, bener. Nah, aja orang yang suka itu aja. Tapi janji ada orang-orang yang bener, ada orang-orang ini. Beli. Oh, duduk, duduk. Kan jadi. Ah, jadinya yang orang yang beli, tapi dia orang ya, ibu. Saya yang medali. Nang beli nawang, enak, kéngkén ya. Mau di Déwa kéngkén ngajak beli, kan dia merabi sih, sayang. Oh, yang merabian. Nah, tuh ada barang pingit kayak gitu beli. Jadi beli ini, boleh dia beli, beli dong orang aja yang ibu. Oh iya, sampun dong, nenteng itu ya. Hari sampun, ya, sampun. Iya, sampun. Dia beli orang gitu-gitu. Nah, udah mulai. Ya. Bapaknya terus tuh kayak dibeli jadi orang gitu. Nah, ya, semua itu mah kayu nih dong, kalau orang ini ngedeng, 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 jadi. Apa saja? Aduh. Ada lagi, lagi beli nama. Oh, iya, ini kan boleh. Iya, iya. Iya, beli, ya, lu, Ratu, dan ada berikut, tanya gitu, ya, Ring, ya. Iya, beli, ya, berikut, tadi beli minyak, kengkeng, kopan. Oh, ya, sampun, Ibu. Rahasia, ini rahasia. Oh, ya, sampun, Ibu, lurus, lurus, naik. Oh, rahasia, jadi yang cuma benar. Ada yang malu di ini, ini. Ada, ada, ada. Ya, ya, ya. Ampun, ampun, ya, ampun. Rai. Ya. Ijo ya, Ibu. Oh, niko ijo ya, Ratu, tenang, ya, Napi, iko napi? Engken. Aduh. Nang engken dadi beli nama? Dadi, dadi beli, tapi syaratnya harus beli dong orang jayang ibu. Nggih, orang nggih. Jayang ibu. Ampun, dengan ikang ning ida yang betari, di samping nika sampun ngambil cingak, nggih, dados. Oh, ngeten syaratnya, nggih, saja. Beli orang ane gitu. Suba olas si Dewa. Oh, nabok ayo dido cingak aja kuning. Cingak, tuh. Iya, cingak beli dadi, tapi sing dadi aku muda-muda cingak aja dadi. Ini itu cingak. Oh, cingak. Awal itu raja itu nah. Nah, oh. Beli sing ngambil, ngambil. Mana aku ada yang tadi di bawah. Nah, yang mana linggo? Niscaya linggo. Niscaya linggo. Artinya apa? Artinya yang mirip, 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 mirip. Oh. Ida Hyang Betari, Rai. Ida Hyang Betari. Ayo, Ratu, Ida Hyang Betari. Benar. Punapi, aku, nanti punapi. Rai, goreng kita, Bang. Tolong, tolong, kita satu yang satu. Oh, sampun, gue, ambil nih, ini, ini, ini. Oh, Bang. Iya. Iya. Yang ini dini mau kayu. Aduh, ini pusaka ambilnya jangan simpen. Oh, ika ulo, oh. Niki duriané tuh. Tuh. Déwa. Inggih titiang. Tuni suba semekan. Munyin bapa mungkin. Duh, tuni suba semekan, Ida nak lingsir, duh. Iratu masih kénten, éngkén, éngkén, yang mau mata. Nyén ané ngembalin pusakan bapa? Ningalin nyén kaya adané dia maling ka, Rai. Lah, rabi ni ratu ni ngambil. Oh, amparane iya, nyén adané, Rai? Amparane Ibu Bahulu. Ibu Bahulu. Ah, rabin yang do, ada nyemak do, Ibu. Ibu? Ya. Nirdon, Nirdon, mimin luwih akan ané madan pangliakan kadi mat kemudian serahan lontane. Iwang tiang Ibu. Cang saja. Nawang-nawang titiang Ratu Hyang Betari. Yén kénten Ida Yana, yén ipun séda, séda sané tetep. Nika sampun ambil nika mangkin sampun napi antuk nika sané kayun nah sampun Ida Yana titik kénten. Nah. Sayuwakti pisan. Inggih, rerama ulian panak, bagus rerama ulian panak. Sayuwakti pisan. Nah, kéné Déwa. Inggih, titiang. Nah, kemo malu, Déwa, malu pisan. Ini, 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 barang untuk beli lampah ya. Bau dah. Oh, mangkin titiang ija nika. Melinggih. Melinggih. Oh, melinggih. Ratu titiang ngiring Ida Yana. Oh, nggih, titiang. Jadi kemo yang kene sing Rai. Mriko, mriko. Balik, Bro. Wah, bahaya nyala ngaco cepat saja sih. Tuh. Wah. Né, jani suba bakat senjata né. Oh. Jalan jani tangkil lagi dong. Empu, oh, empu beradak. Jalan, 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 jalan. Wah, beras itu, beras itu. Ah. Ada tangkil itu tadi. Udah. Mangidang lugra titiang ratu sesuunan titiang. Titiang para kemawon palungga ratu sampun mriki nyanggra ring sepumincil durus Ratu Medal. Titiang. Lén, lén, rasa jagat. Titiang, titiang, aduh, sesuunan titiang. Wadah, kenapa-napa kita kemarin, kenapa jalan? Ah, ayo. Di dalam peperangan kemarin anakku. Purun titiang ngoyong, tetapi cel pangalikan Palungguh Ratu. Aman. Ketentuan jaga kira. Inggih, patut. Ané, ané, begitu, tuh. Lu pernah, pernah panggilan, panggilan itu. Rauh titiang aji, rauh titiang aji, saksi, saksi minasembah anak sekadi mangkin. Swastiastu, Aji. Ayo, patut, patut. Tiang mulih sané mangkin. Badé ngaji. Inggih, patut, patut, patut. Singgih Aji, suksma banget atur titiang. Lungsur sami, sami Ah, inggih titiang. Oh, uli apa, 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 emang. Ada jelek mari mengungkap jagat ya. Di dalam makan ada temuan paripurna ketemuan paripurna. Hei, jalan ini kita jadi. Menjadi apa jelek? Nawang-nawang titiang Ratu Hyang Betari, niki sampun parek niki, sanget kalih niki sampun rauh. Ngambil niku pusaka duir. Nisun goangun ngambil. Nggih. Inggih, pas, jebangan sun gopok tuh parek nih, ané cara lelawah nih jeneng nih. Iya, sun gopok ajak lelawah. Iya, kula saja ngengkap mengenai madan belum, ya wanta-wanti nyisik pulung masih. Ih, gumung pelih sing maring aku pelih tuh, Déwa Ratu. Yo, itu nih sebab nih yang suba ngemaling, leh sebab dan kuat ngemaling. Iya, ngemaling ora. Terus tentu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, atur ngajeng Palungguh Ratu, sikian Palungguh Ratu. Nanging cai Né ada patakon ngelah tekén déwa, ada déwa dini klepak-klapak tengah peteng, apa ané déwa teka? Minakana swarga karya wiwitannya Ida Hyang Agung. Mirib déwa di nyalan ngaji sedang wong prapta ada lantas déwa dini tengah peteng. Duh, Adi Empu Bradah. Nah, Adi, Adi Empu Bradah, I Déwa. Tujang Adi Candra kéto, sing masa. Cara negakin gedebong belus kéto. Éh, to kemudian Adi Candra. Yén cara negakin gedebong marasa belus kéto. Mingkitné Sudarmaning Empu. Sedinga-dinga Adi nglarang Nurya Suana dadi pét ngemaling cerik. Né, né mara sajan. Yén moto sedina-dina uling semeng sampai ka peteng, uling peteng sampai ka semeng, bakat sembahyang, pragat urip lontar, jeg ngemaling geginané. Yén orang maling, mingkitné Sudarmaning. Mana? Sedina-dina ngrisitiang umat dadi tujang Adi ngemaling lontar. Duh, jeg sedina-dina lemak peteng ngisi dupa, ngisi kleneng. Jeg né kéné-kéné ngemaling jemaat pegaéné, duh. Yén mangkana kéngkén idep. Adi kan. Jani kéngkén, kéngkén, kéngkén kayun né déwa, Adi déwa bisa ngemaling mai. Sida karma satur. Éh! Wong walu nata. Éh, imbok walu nata, imbok lamunan jati. Singsa, singsa karma déning aris. Rikalaning sida. Mbok mai madan tlapak-tlapak. Tur sida madan peteng. Mirib apa alih mbok mai? Dua saja layar tanpa tulang. Oh, kena kelinyukan. Murah déwék. Ya marasa I Déwa nyakit teng ati, ngugu né madan munyi, cara munyi layah tanpa tulang, mbok ada dini ngujang tengah peteng mai. Dong kéné parilaksanan mbok ngilang madan séngkot. Éh, ngidang-ngidang séngkot, jun tingting pang saru séngkot to. Éh, maradah ayu kita mah. Wih, lo nyakit. Malu nyakit. Yén nudu kita belajar. Lah, né ada ring tengah catur patra, lan akan kawisésan kita. Éh, Adi, Adi, Empu Bradah. Do pas liun munyi, Déwa. Jani centong kawisésané Déwa né, ajak Ida Raka. Hah? Ayo, ini dia. Pada pergi. Marasa sedih aja. Wih, jeko anéh. Ilidin ané madan pisalah. Nggih, nggih, madan pisalah. Jamin ané madan bangun. Nggih, patut. Masiah aja kampung. Oh, mangkin macentok. Hah? Men kéngkén, Pak. Dua sesanan ané madan maurip di jagat. Titiang satmaka adi buek saja sing bani tan purun maring linggih. Nanging buka jani, satmaka mbok nyain titiang madan titi pengajar. Satmaka mbok ang titiang madan pengedut. Ané wenang saja pajalanan. Yén buka jani. Wénten saja pangidih mboké. Pang sing bocor mbok madan meraja. Mrajan ané madan Darma Widi. Lan jani pada tegar. Buat margiang ané madan Darma Widi. Titiang margiang ané madan Darma. Nah, gua kita pernah nguripaken yén prasida ngurip kan. Nah, sané mangkin to, wénten taruh gedé nika. Mangkin nika Ida Iraka jagi ngamatiang Iratu sané ngidupang. Nah, yén buka. Lautang buka jani. Wong sapaka ané madan pangawit angesang dening taruh. Titiang. Disubané wong nyidang ané madan angesang dening taruh. Titiang pacang. Ngurip ané madan I Taruh iki. Iya, iya, Bapak Lur. Inggih, inggih, sampun nika durus, durus, Ratu Hyang Betari. Mati, mati, punya pingin nih. Méh, méh, as, as, méh, buut, Ratu. Kelah, buut, as. Punapi makayun mangkin punyan pingin as, betas, kadi pun layu samrak, aduh, Déwa Ratu. Punapi niki? Nah, jani pang tawang, eh. Duh. Ya, nyan pariwara. Nggih. Tiang mara nempukin ané madan. Nggih, patut. Tapi niki, aduh, Déwa, Déwa liang mara nepuk mara monto. Kadén ceraka nawang lelitih ané madan. Ah, nggih, patut. Nyai wong aluh, nyai ané luwung kéweh. Yén luwung paling aluh, ngaé tas ujung né luwung ya kéweh rasa. Apa kowe? Aja, aja, aja. Kadi rasa akidang mén ngidang ewu. Nanging ngaé ané madan. Mayasa kenti nyujur ané madan langit tondén kawan madan. Oh. Yén ngaé wet mén makejang.